Français مليحة. انا انا. شوفوا français alors عندكم. اصبر، هيا راح. عندكم exercice تاع coordination تاع les adjectifs وكاين تبعية. Coordination adjectif. Qualificatif. ولا كمل. تحبسوا مالا؟ Coordination. شحال تحبسوا؟ من الاخر. On enchaîne. Bien sûr. Alors عندكم exercice de coordination تاع les adjectifs وعندكم exercice في la conjugaison plutôt في le présent de l'indicatif. C'est facile. نوضي. Oui. في بلاصتك، في بلاصتك. راح تبان لك الجملة في le tableau. اوقات. معليش معليش، حبيت نقول لكم بلي عندكم اعراب في اللغة الفرنسية. Oui. Français انا ندير فيها فرناس هذه. يلا روح ورينا. اه oui. Conjuguer le verbe. Allez, conjuguer le verbe. Voilà هاي. Au présent de l'indicatif. Voilà هاي لك la phrase. Marie. Le quoi? Le verbe couvrir. Couvrir. Conjuguer le verbe couvrir Marie au présent de l'indicatif. Marie couvre couvre. Ah, couvre. Marie, sa tête Marie avec... couvre sa tête Couvre. avec une Marie couvre une sa tête avec une Chapka. une Mademoiselle شابكة. نسيمة. السلام عليكم. Silence. Ah لينا ولا ليهم؟ D'accord. Carte d'identité ديالك ماشي اسلام. ما جبتهاش، ما خلاونيش ندخل. Négatif. اعطيني حاجة. Couvre كيفاش نكتبوها اسلام؟ Avec e à la fin. غلطت استاذ. عنده الحق اسلام، عنده الحق. لا لا، عنده الحق اسلام، عنده الحق. Couvre. لا، couvre اسلام، oui. C'est juste. Oui. مريض نتاع. C'est sûr. قلت لك français بالسقله يا يما لو كان حكموني في الدورة. Très bien. Donc نوض لي واحد من.